gaik serupa dago labo umur 100 tahun babi ni nyojonan mudo baranaknya abialah hambo berkorban untuk adaim korban perasaan sawananya di madu kau bare kalau minum madu sehat badan kalau di madu sakit badan di mana sakitnya di sini disangko boleh buah nipah kironyo ampe bapas lagi di luar lipik ndak berubah di dalam cair tiuk ragi baitu padihnya kalau laki babini cek lain tapi demi Allah karena kakanda merindukan seorang putra jadi nabi sedangkan dipaga pucuk peranci bu lainnya panjek di kambiang akini pucuk peranci kau nak menjulai keluar tu nyo makan ndak di kambiang makan.